Madam, misie, bonswar, bon dimans. Mersi pou latansion. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Premie Minis finn inogir yer apremidi Link Road A1 A3. Li relie Gros Cailloux a Chebel, enn proze 295 milion roupi. Sa nouvo larout la pe vinn konekte lwes pei a Port-Louis. Apre Lind, ena bann partner internasional ki pe mobiliz zot pou ed Moris gagn bann akse bann vaksin kont COVID-19. UNDP pe akord enn don 80 milion de roupi pou lasa de sa bann vaksin la. 191 benefisier Roof Slab Grant Scheme finn gagn zot lanvlop ed finansier pou ki zot kapav koul zot dal lakaz. Seremoni finn fer dan Rose-Hill e deor. AstraZeneca finn informe ki li pe redwir probableman bann livrezon vaksin a Linion Eropeenn. Bienveni dan sa zournal la, madam, misie. Premie Minis finn inogir yer apremidi Link Road A1 A3, li relie Gros Cailloux a Chebel, enn proze 295 milion roupi. Sa nouvo larout la pe vinn konekte lwes pei a Port-Louis, enn proze ki viz osi redwir konzestion routier. Pravind Jugnauth soutenir ki tou bann proze anonse pou realize diran so manda, ek sa malgre kontex difisil COVID-19. Sef gouvernman finn osi fer lapel a ki dimoun ena plis pridans ek responsabilite lor bann larout afin redwir bann aksidan. Reportaz Claudette Geoffroy, Gade Vadou. Avek sa nouvo larout A1 A3 ki long de 3 kilomet, bann otomobilis pou kapav boukle traze Gros Cailloux Chebel dan selman 5 minit. Pa bizin alor travers bann rezion bien frekante kouma Petite Rivière ek Coromandel. Sa proze la finn nesesit bann investisman 295 milion roupi. Aterm, sa larout la pou konekte li a pon ki aktielman an konstriksion pou donn enn akse direk de Chebel a Sorèze lor lotorout M1. Sa proze la, kouma bann lezot atraver lepei, li dan kad enn vas program dekonzestion routier ki gouvernman finn lanse. Ansam ar sa larout la e lefitir larout A1 M1 Bridge ki nou ena, zot kapav fer sa dan preske 5 minit. Alor ki azordi, tou sa trafik la bizin pas dan sant Beau Bassin, sant Rose-Hill, Petite Rivière. Premie Minis kontan ki peizaz sa larout la pa finn defigire kouma sa baobab la ki trouv a lantre Gros Cailloux. Se enn larout ki pou dekonzesionn boukou trafik ki sirtou sorti de enn kote pou vinn ver lwes e vis versa. E napena absoliman okenn dout ki enn, li pou benefisie boukou bann izaze de larout. E dezieman, enn larout parey, li pou amenn ankor plis devlopman, sirtou dan larezion de lwes ki nou kone ena enn sertin nonb de bann proze a venir. Li inportan osi pou souligne ki sa larout la fer dan le kad de enn gran master plan pou bann proze de semin. Master plan la, evidaman, nou fer avek enn vizion pou ki fasilit ankor plis mouvman bann izaze de larout e anmemtan fer de sort ki bann devlopman kapav ena dan sertin bann landrwa spesifik. Mo bien kontan osi ki, kan nou tou inn trouve la, premierman, nou trouv sa pie de plis ki 100 an, enn baobab, ki nou fer tou pou prezerv li. E dapre mo bann informasion, inn fer sertin bann tretman osi. Donk, ti ena enn de ti maladi ki li ti gagne, me inn bizin, donk, enn de ti medikaman ki inn bizin done pou geri li. Me o dernie nouvel, zot dir nou pie la bien fit, top, kot li ete. Alor, pou met enn ti plak osi, pe servi enn ros natirel ki la, pou kapav, biensir, inform piblik ki pase. Se enn rises ki nou ena e ki nou pe prezerve. E mo kontan osi ki nou kapav prezerv le krematwar osi, ki trouv a lantre. E donk, ena plizier kiksoz ki nou tenir an kont kan nou fer alignman la. Bann lotorite pe investi masivman dan bann proze routie, me bann izaze bizin osi fer prev de responsabilite, selon Pravind Jugnauth. A tou bann dimoun ki pou servi sa larout la, pa zis sa larout la, me tou bann larout dan Moris, ki nou pran prekosion. La, nou gagn zoli sime, right? Nouvo, ena boukou plas, mo trouv li bien drwat. Mo dir bann otomobilis, be, pran prekosion, swiv kod de larout, pa fer bann ekse de vites, e sirtou pa neglizan lor larout. Nou'nn dirsi lalwa, e ena rezilta, ena rezilta pozitif. Me selman, kone, pou nou gagn ankor ameliorasion, fode dimoun kontigne asim zot responsabilite. Malgre bann retar ki finn akimile an 2020 akoz Covid-19, tou bann proze ki finn anonse par gouvernman pou konkretize pandan sa manda la, selon Premie Minis. Nou koz aster la lasante. Apre Lind, ena bann partner internasional ki pe mobiliz zot pou ed Moris gagn bann vaksin kont Covid-19. UNDP, United Nations Development Programme, pe akord enn don 2 milion dolar amerikin a gouvernman morisien, swa anviron 80 milion roupi pou aste sa bann vaksin la. Rezidan PNUD dan Moris, Amanda Sarumaga, ki ti pe explik nou sa asistans finansier la an sa dimans la, finn reiter so soutien de bann diferan instans Nasion Zini dan Moris pou zer efikasman lakriz saniter. Li ti pe bizin, o pasaz, salie bann zefor gouvernman morisien a mintenir Moris kouma enn pei Covid safe. Enn reportaz signe Abdel Boulaki. Le biro du PNUD, le Programme des Nations Unies pour le Développement, finn konfirm enn don inportan a Moris pou lasa bann vaksin kont la Covid-19. A so biro dan Port Louis se dimans, so reprezantan rezidan finn pas an revi sa lasistans la. Pou Amanda Sarumaga, sa donasion la viz a sekiriz lapopilasion morisienn. For the United Nations Development Programme, what we have done is that we were lucky to find that we had some extra resources at the end of last year, and we made a contribution of 2 million US dollars to the procurement of vaccines. And this was part of the COVAX facility. And as you know, the COVAX facility is one of the only ways that self-financing countries or middle-income countries are going to be able to access vaccines for at least 20% of their populations. A enn kestion de la MBC lor lazestion de lakriz saniter ek bann nouvo defi, Amanda Sarumaga finn felisit gouvernman morisien ainsi ki lapopilasion pou lametriz di nouvo koronaviris dan pei. Larepriz sosio-ekonomik, li aster la primordial avek devlopman bann vaksin, selon li. I think the numbers speak for themselves that Mauritius has done relatively well. We can see that there was a robust health infrastructure, the whole process of making sure that people were tested and there was contact tracing, the whole process of making sure there were quarantine facilities, made sure that there was actually very little transmission that happened locally, and hasn't been much actually since April 2020. In terms of the responses, I think that the government was quite resolute, and the people of Mauritius really need to be commended also for complying with the public health measures such as the sanitary measures. But also there was a lot of focus on social protection. So, for example, UNDP supported the COVID Solidarity Fund, which took care of people who were going to be very adversely affected. We know that the business community was also supported through wage assistance and other measures. And a survey that we recently did with Business Mauritius and Statistics Mauritius shows that there was much appreciation for those endeavors. I think now the challenge is about socio-economic recovery. The cost of number one and two, preparing and responding, is quite high. And countries like Mauritius are going to have to focus on how they ensure socio-economic recovery, fiscal sustainability, and so on, given that they've had to address their challenges. Lakontribision UNDP pou ed Moris pou finans an parti nou komann 507 200 doz vaksin opre de Lalians Gavi sou le mekanism internasional COVAX. Le minister des Finances pe akey favorableman sa don du PNUD la ek le gran arzantie Renganaden Padayachy finn reazir an afirman ki lakse a bann vaksin li esansiel pou lasante, me osi pou larepriz ekonomik. Pou sela, le UNDP Mauritius Country Office pe souligne ki li pou akote de Moris pou larelans ki finn previ an 2021. Nou koz lozman, aster la nou ti pe dir li dan tit, finn ena enn seremoni remiz sek a lintansion 191 benefisier Roof Slab Grant Scheme, e sa bann dimoun la pou benefisie de sa sibvansion Leta la pou koul dal zot lakaz. Seremoni finn fer dan Rose Hill an prezans Premie Minis adwin ek Minis Lozman Steven Obeegadoo. Enn reportaz Dasa Palasawmy. Enn moman ki sa 191 fami la ti pe atann depi lontan, zot finn resevwar zot sek pou koul dal zot lakaz sa vandredi la. Se enn sibvansion de Leta pou vinn an ed a bann fwaye ki pa depas enn reveni 20 000 roupi par mwa. Sa kas ki mo'nn gagne zordi la, mo bizin dir mo remersi gouvernman. E li enn gran plezir pou mwa zordi ki mo'nn reysi gagn sa pou mo kapav koul mo dal pou mo lakaz. E mo'nn gagn gran soulazman pou sa. Bien kontan, parski nou'nn pran enn ti pasians pou nou resevwar sa. Me sa kas la, sa pou permet nou, kouma dir, koul nou dal, me pou nou resi al delavan, pou nou rev realize. Remersi Minis Lozman e Premie Minis, enn gran mersi, inn donn nou enn koudpous, enn soulazman pou nou kapav fer nou rev vinn realite. Mo pe gagn enn ed, mo ena enn lakaz sis lasam, mo pe al koul so dal. Bon, me toutfason, nou pou bizin azout enpe ladan, me selman nou bien kontan, nou remersi gouvernman boukou. Sa sibvansion la ki tom sou Roof Slab Grant Scheme, li varye an fonksion siperfisi lakaz la, ki pa bizin depas 150 met kare, ek reveni total de lafami. Sak montan li diferan, bann demann la zot fer opre de la NHDC. Par exanp, enn dimoun ki gagn 10 000 roupi dan so fami, so lapey basic, li gagn ziska 100 000 roupi lor gagn. Enn dimoun ki gagn 15 000 roupi, li gagn ziska 70 000 roupi, e enn dimoun ki gagn 20 000 roupi, li gagn 50 000 roupi. Pandan so alokision, Premie Minis adwin Steven Obeegadoo finn salie lefor de bann dimoun ki prezant pou rod konstrir zot prop lakaz. Lepok lane 97, zis dimoun ki ti gagn mwins ki 7500 roupi ki ti kapav gagn lamone dal. Zordi, enn fami kapav gagn ziska 20 000 roupi, me li touzour kalifie pou gagn lamone dal. An 97, maximum, pli gro sek ki enn dimoun ti kapav gagne, sete 30 000 roupi. Zordi, parmi zot la, ena fami ki pe gagn enn sek 100 000 roupi. E dousman, dousman, mo espere nou reysi satisfer enn pli gran nonb de dimoun. Montan total ki finn debourse par NHDC pou sa 191 benefisier la, se 14,3 milion roupi. Laswit sa zournal la apre sa poz pib la. Eski ou ti kone ki manz enn Yoplait sak zour bon pou ou lasante? Les mo dir ou ki dan Yoplait Nature ena zis de ingredian, dile ek bann ferman aktif ki bon pou sistem dizestif ek ou bann lezo. E dan Yoplait Nature sikre, parey, mem ingredian, plis enn tigit douser pou fer ou labous dou. Samem tou. Enn prodwi natirel ek bon pou ou lasante. Yoplait. Un produit made in Maurice. Retour dan sa zournal la, nou koz lalit kont lakriminalite. Ena anviron 6600 kanpagn sansibilizasion ki finn mene lane dernier par la Crime Prevention Unit, lapolis, atraver tou Larepiblik Moris. Ena anviron 173 000 dimoun ki finn touse pandan sa bann aktivite la. Crime Prevention Unit ki finn desantraliz so bann servis atraver tou so bann divizion e li anvi raprose sirtou avek bann sitwayin, e sa lane la, parmi so bann priorite, ena bann lexersis regilie port-a-port dan bann kartie, enn servis konsey a bann operater finansie e enn diseminasion de bann linformasion lor bann rezo sosio. Bann lezot detay avek Valérie Kalik, bann zimaz Vishal Sipcharan. Madam? Dam? Laport sa ouver. Laport ouver. Laport ouver, laport ouver. Bonjour madame, je suis sergent Coupant, oui, de la police, Police Crime Prevention Unit. Oui. Sa interaksion ant lapolis ek bann sitwayin, li aple a vinn pli regilie, enn demars pou mie inform bann sitwayin lor kouma zot kapav mie et an sekirite kot zot mem. Pa konseye osi kit lakle lor laport. Ki ou'nn aprann, dizon, se matin la avek lapolis la? Alor, tou mo bann erer ke mo bann labitid ki mo'nn gagne toulezour, fer sa, les laport ouver, parski mo la, parski mo ena toutou, mo panse mo safe. Sa lexersis port-a-port la, li enn de bann ax intervansion mazer Crime Prevention Unit. Li debous souvan lor instalasion Neighbourhood Watch, enn rezo sirveyans dan lalokalite. Plint ki nou gagne, ki ena enn ta la, pandan lazourne, bann personn louch sur le chemin, ki zot pip inpe bann lantouraz, e zot anvi ki vinn ver lapolis e fer enn liezon avek lapolis pou ki nou fer sa landrwa la vinn enn Neighbourhood Watch Scheme. Santi kartie la mem pli trankil. Apar bann abitan, Crime Prevention Unit anvi egalman tous lakominote de bann antreprener, sirtou bann ki angaze dan bann aktivite finansier. Li ofer enn servis Phil Consulting. Li inportan nou al ver sa bann personn ki pe travay dan le biznes, par exanp, filling station, salesman, nou ena pa mal de plas ki nou kapav donn maximum de konsey sir plas. An gro, ki ou dir zot, hein? Ben, nou dir zot, par exanp, gro som darzan, fode pa les akimile dan zot konpagni, sa se premie. Deziem, pa anploy ninport ki kalite personn san verifie sertifika de karakter. E nou bizin varye bann ler ki nou fer bann versman, nou bizin varye larout ki nou fer versman. Enn vintenn ofisie lapolis afekte a CPU ki finn desantralize depi lane dernier, li ena lintansion sa lane la et pli proaktiv egalman opre bann zenn, notaman bann ki an sitiasion difisil, pou ki zot pa vinn bann prwa fasil pou bann trafikan. Bann retonbe enn premie viziokonferans ant bann biznesmenn indonezien ek morisien an oktob 2020, zot pozitiv. Ena plizier partenarya komers avek bann investisman plizier milion roupi ki finn kapav konkretize avek lapor konsila Larepiblik Indonezi dan Moris, finn osi etablir enn platform komers ant Moris ek Indonezi. Bann sekter intere zot miltip ek sa platform la, li viz aktielman a ranfors bann kapasite bann petit ek mwayenn antrepriz. Enn reportaz Usha Moussai. Platform komers ant Moris e Lindonezi ki ti met sir plas lane dernier, li similtaneman pou itilize kom tranplin ver Lafrik. Comme vous pouvez voir, ce sont des paniers fabriqués à la main. Aujourd'hui, de plus en plus, vous voyez des personnes qui aimeraient décorer leur maison. Avec la situation, si je ne peux pas bouger, bon, tant pis, on ne peut pas voyager. Mais ce qui est intéressant, c'est que nous pouvons maintenant regarder sur un catalogue, choisir un concept, l'envoyer là-bas et cela est réalisé. Maintenant, avec l'Indonésie, nous avons le consul qui est ici, donc cela va permettre à ce que les choses aillent vraiment dans une bonne direction. Ena plizier demann de partenaria ki pe fer avek lapor de konsila indonezien a Moris ki pe azir antan ke fasilitater. Bann dimoun, kan zot avoy zot kas zordi, fode, koumadir, sir li pe gagn goods. Konpran? Apre, nou pe rod gagn pri avek manufacturer laba, koumadir, nou negosie pri, ena enn dimoun ki okip ou, ziska ou marsandiz ariv dan Moris. Si enn dimoun ena, dizon, dan Lafrik, li ena enn kontak, petet li kapav pran depi isi, avoy sa Lafrik. Me nou bizin fer Moris la vinn sa hub la pou Lafrik. Lafrik bizin boukou zafer. Lindonezi aktielman pe pozisionn li kom enn de bann marse prometer de Lazi e bann partenaria pou bouste bann PME, li aktielman privilezie ant nou de pei. Relans ek redinamiz ledikasion pou zenerasion COVID-19, tem trwaziem zourne ki konekte lemond pou fer progres ledikasion ek ranfors kolaborasion ek solidarite internasional. Sef de Nasion Zini, Antonio Guterres, finn invit bann partener mondio a ser koud ek investi ansam dan larekonstriksion global de bann lekonomi atraver enn nouvel dinamik ledikasion. Laswit sa zournal la apre enn lot poz pib. Appréciez votre Perrette préférée, chocolat, vanille, amande ou fraise avec 25 % de sucre en moins. Depuis 2018, Perrette réduit graduellement sa teneur en sucre pour votre santé. Alors, appréciez votre Perrette préférée sans aucun remords. Un produit made in Maurice. Nouvel deor, dan Hong Kong, enn kartie finn al an rekonfinnman e AstraZeneca, zot finn informe ki zot pe redwir probableman zot bann livrezon vaksin a Linion Eropeenn par anviron 60 % premie trimes a 31 milion doz an rezon de bann problem prodiksion. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, enn kouran der so, imid ek instab pe persiste e li pe favoriz formasion bann niaz aktif lor lil demin. Previzion pou ena an debi de sware bann devlopman niaze, pou ena bann avers lokalize ki kapav vinn modere ek ki prevwar lor parti nordwes ek nor de lil. Pou ena bann lezot niaz sorti depi sides ki pe okazionn bann avers pasazer o sid a les ek lor plato santral. lokal dan lasware. Okour lanwit, lesiel pe eklersir. Tanperatir minimal pe varye ant 20 ek 22 degre lor terin elve ek 24 ek 26 degre lor litoral. Pou ena soley demin, pou ena bann devlopman niaz ki prevwar, pou ena bann avers ki pou modere par moman avek bann loraz izole ki pe repann dan bann lezot sekter okour lapremidi. Tanperatir pe varye ant 26 ek 28 degre ek lor oter ek 30 ek 33 degre lor lakot. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sekter sid lord 1 met 50. Mare pou bas demin minwi 28 ek 10 er 50, mare pou bas, mare pou ot demin plito minwi 28 ek 10 er 50, mare pou bas demin 5 er 35 ek 17 er 56. Leve soley demin 5 er 49, kouse soley demin 18 er 54. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC e bon koumansman lasemenn. Orevwar.